Pemanfaatan gadget nang diusulkan Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk peserta didik masih menjadi pertanyaan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Dilihat dari permintaan gadget atau handphone dari Dinas Pendidikan Banjarmasin masih belum sebanding dengan jumlah peserta didik atau sekolah nang ada di Kota Seribu Sungai ini karena masing-masing sekolah maksimal hanya mendapatkan lima buah. Pemanfaatan gadget nang diusulkan Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk peserta didik masih menjadi pertanyaan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Mathari, lawan Prima TV tengah hari Kamis 31 Agustus 2023, mengaku belum tahu terkait mekanisme pemanfaatan gadget atau handphone tersebut. Namun diakuinya bila wayahini sudah zaman canggih hingga pemanfaatan teknologi ini sangatlah diperlukan oleh peserta didik. Karena keterbatasan pendidik dalam memberikan pelajaran bisa digunakan peserta didik melalui laman pengetahuan nang ada gadget atau handphone. Tapi gadget atau handphone nang akan disalurkan pada peserta didik tersebut kontennya harus dibatasi atau diformat, sehingga kada bisa membuka nang di luar dari keperluan mereka. Kemudian diawasi secara berkala baik oleh keluarga maupun sekolah. Mathari memadahakan bila dilihat dari permintaan gadget atau handphone dari Dinas Pendidikan Banjarmasin masih belum sebanding dengan jumlah peserta didik atau sekolah nang ada di Kota Seribu Sungai ini, karena masing-masing sekolah maksimal hanya mendapatkan lima buah. Saya pikir ini angka sekian banyak ini ya. Nah, kenapa harus sekian banyak ini? Apa ini? Smartphone-nya apa? Kita nggak paham awalnya kan, karena nggak mendapat pencerahan dari dinas. Setelah kemudian kita panggil dinas beraudien dan kita ternyata duit segitu nggak ada apa-apanya gitu. Karena hanya per sekolah, ya. Itu pun kelas 4 sampai kelas 6 aja kalau untuk SD yang dapat dari sekian banyak sekolah kita di Kota Banjarmasin itu. Dan hanya dapat lima per sekolah. Ya, bayangkan ini. Artinya kan lima sampai tujuh kan. Artinya masih kurang banget. Kada menimbulkan rasa kecemburuan apa? Karena kan di sekolah itu yang miskinnya kayak apa? Nah, itu kemudian ada pertanyaan dan saran kami kemarin. Apa pertanyaan saya? Pak, apakah harus kita memberikan smartphone ini? Toh mereka ini saat ini rata-rata ber-HP. Saya bilang, rata-rata punya handphone. Itu. Ya kan? Jarang sekali. Tapi ternyata, Pak, banyak yang tidak mempunyai. Nah, mungkin nanti kita beri saran, nanti harus di-list, didata. Ya, didata. Mana-mana yang mampu, kira-kira yang didahulukan, yang tidak mampu dari sekian. Ketua Fraksi PKS DPRD Banjarmasin ini menegaskan, bila sistem pembelajaran menggunakan gadget atau handphone ini sesuai dengan arahan Kementerian Pendidikan atau Kurikulum Merdeka. Selain itu, akan menambah minat anak dalam membaca. Dari kementerian sudah seperti itu. Apa namanya? Mata, apa namanya, program Merdeka kan, atau apa itu? Kurikulum Merdeka. Kurikulum Merdeka. Nggih. Ya, seperti itu. Di antaranya adalah seperti itu syarat. Pak, berarti itu kalau menurunkan tugas guru nanti, Pak, ujung-ujungnya tuh. Menambah juga kompetisi anak untuk lebih sering membaca.